Prawn da chroeso yma I gampws Cyncoed Met Caerydd, y croesawyr Bala. Dechrau siwrne nhw yn y gemau ail-gyfle. Cyfle'n syth I Met Caerydd am Elliot Evans yn tynnu ergyd heibio'r postyn. Yn lle yn Ewrop i'r wobr ar ddiwedd y gemau ail-gyfle yma. Mae'r Met yn dechrau yn fywiog. Cyr Lloyd sydd yno I gasglu. Lloyd. Mae'n croeso I un Lloyd ar Robles a'r peniad. Yn gwyro I tuag at gol, ond yn gwyro I yn syth at Caerdydd Absalom yn golwr. Mendes, Sana Mendes. Dros y llinell amddiffynol, dim cam sefyll. Abadaki. Abadaki yn cam I fewn. Mewn i'r cwrt, ar ergyd. Mae bach yn rhy boeth I Caerdydd Absalom. Goffodd e rhoi doi gynnig ar gasglu Abadaki. Ac ergyd ore'r Bala hyd yn un. Dal yn y cwarter awr cynta. Mendes. Mlaen at Malcyn y Bala. Mae'n gallu cadw'r meddiant ar hyn o bryd. Maen nhw'n I ennill yn ôl. Malcyn yn mynd o beller ac yn mynd am yr gornel isa. Absalom yn gofod mestyn amdani, ond unwaith eto. Y Bala ddim wir yn herio'r golwr. Joel Edwards at Elliot Evans. Barney Sodi yn casglu'r peniad yna gan Pete. Mewn i'r canol o Vincent yno. A Sam Jones reit ar ei bwysau. Oedd hwnna di effeithio ar Vincent. Doedd yr ergyd ddim ar y targed. Chubb. Roscoe. Mae'n dod nôl at Elliot Evans. Evans yn ffigio. Nawr, mynd am gol. Ddiwyroddi ar Sam Jones. A Craven ar ergyd ola. Ac yr rwystredig dy hunan. Am gyfle fyna I Met Caerydd gath Evans, Jones a Craven y gyfle ergydio. A dim un o'n nhw'n gallu cael ergyd tuag at Joel Torrance. CJ Craven. Edwards, pass. Mlaen at Robles yn rheoli ar ei frest. Nawr mae at Abadaki. Ond yn oedi. Ni'n gosod nôl at Cardiff Edwards ac oddi ar y trawst. A dyna oedd y gyfle. Mae'n ei cymryd tan nawr a honna. O bellffordd i'r cyfle gorau. I naill tîm. Abadaki. Mewn unwaith eto tuag at Edwards. Mae Lloyd yn roedd I fewn y rwyd. A mae'n lawio. Wel, Bala'n rhoi pwysau nawr. Newydd daro trawst, maen nhw newydd rhwydo. A mae dal yn ddisgwr. Ond na ddim am gyfri I Kieran Lloyd. Reynolds. Codi'r gic gornel. Y dyfniad yn ei wan. A'r peniad gan Morris. Ddim yn un cywir. Wel, os unrhyw un o'r tîm yma yn gallu ennill I o fewn y 90 a casgoi cicio'r smotyn am gyfle i'r Met fyna oedd angen i'n well. Ni yn y 3 munud sy'n cael ei chwnegu. Lewis Rhys. Dim cam sefyll. A hi Morris I gwrso. Morris sydd yn derbyn ar ei frest. Cael y bel nôl fewn i'r canol. Mae na wiriad. Vincent yn pennu nôl fewn i'r canol a Ryan Reynolds. Yn y munudau ychwanegol. I ennill I Met Caerydd. I osgoi cicio'r smotyn. Ac I gamu fewn I rownd gynderfynol y gemau ail-gyfle. Wel, mae wedi cymryd dros 220 munud o chwarae rhwng y ddau dîm ers y gol diwetha. Ond fel mae goliau'n dod, o hwnna'n un bwysig.